Te ibe olok Hoba Hoba Toba Toba ganor ibe part 2 behind the scenes video. Tumi sei pariba bekkani details gurinei. Ami hi honne shooting spot-ot lungeye, narigul bagan eye, hi honne iben olode ekta hocche jirar. Tatte obo kaini ni sa. Puranye. O puranye. O puranye. Ini sade, ini sade. Golop dare padangotte. Ei to iye bo, hi honne? To na. Director bhai. Ekta ole Gobin o, Gobin hi honne Rengi Molsoi mane Rengi Bru tara ole. Te ekko famous actor te tara. Mujhe ek baat sikhaya jador. Famous actor ekko hub gom pobo. Te jai hok, pattu duru ho, hi ho. Hi ho. Thik age. Te actress-o Sebika Molsoi, tar iyot makeup soler. Ei ani guri pai diye bekkani, ikko gan gotte siyot hi hi gora pore, senotte mui tomare bekkani degangor, tumi bekkani dole gurinei buji paro para gurinei. Ama poranne hi hoide Tatte Chakma, ama Beniti bedon ole iyan de, iyanot makeup guri de tare. Hon bile adha ghonta lagibo, semman dol banei pore ai. Ei nayekko. Aro bej nei. Nayekabo hi honne ready oi pureye. Aro hakkon poredi ama shooting start oi jebogoi. Ei ibe ole ama nayekabo already hi hoide iye guri pureye. Makeup guri pureye. Ekko Tatte. Tattere makeup goratte ai ekkono. Wah, dolor, dolor, dolor. Narikul bagan se jagan Agartalattun 3 ghonta, 3.5 ghonta lage bole gari loi. Te siyot shooting gora jeyon tumi sei paror. Ekjone no are balok jonor mane iyot effort lage, jogajog bol lage. Sini ekka jor jor o elo, billedi borot milo milo tumi degor. Te sik gurinei guri pai di ai ekkan schedule time-ot. Te video recording gocche olode Supen Chakma, teyo Chakma actor, te singer o, te ikkunu blogger o, te tara etton Elena Production-ot do tara gaan etton. Gorom soler. Ekka bacche thebeba gaan etton. Nayekkore director bo sigeder hingiri najibo. Nayekka bo ready age iyot. Ikkunu hi hoide makeup guri elogoi aro polla. Te sibe hala dress-o se olode choreographer Gobin Molsoi. Te borabor tara segeder tomare mui gelle bar video bo deyong hodok guri practice guri peyon tubo aro se aporte sobel tumi hodok mane ta mane muskil hodok tough. On the spot o segedi parte gurinei. Te Chakma gaan ok ba Tibire gaan ok standard shooting time olode 2 din ba 3 din ba maximum 4-5 din. Nole tenga bari jani tenga extra di pai. Sonotte immediate mane gora pore. Te ei ganno Tibire loi collaboration guri gora jiye, karon je song song tribal Chakma Tibire, te Tripurat bohut cooperation age, dol cooperation age, ama Chakma gan maximum Tibire music director e banan, ama Chakmar ebo sikke music director nei. Iyan olode deleted scene, ye helipad, helicopter lageba loi se olode helipad, se jagaganot do tara nachon, hintu ami video bot do sei no pei, tar mane iyan deleted scene oyede ai. Te indi ama Tatte dangu, te kuno najar bel je practice gocche te, se ani kuno apply gorette ai. Tubo aro haba jiye. Ei jagagan olode narikul bagan, dol jaga age. Mui do berang, tumi hobor po, mui blogger, blog banang, mui berang. Te mui e pola Tripura gele hamakkai guri jem ei jagaganot mui. Iyan gom lager sangadik gurinei. Dol age jagagan. Te bhei lok bon lok, tomare hujuli, tumi degor do, mui tomare jiddur pare degangor, jiddur hor pang mui degangor. Ekkana tumi Facebook-ot, WhatsApp-ot, jindi paro pare somajjore ekka share guri do, karon Chakma sange amar ikko ikko Chakma bekkune hor pedak. So ibe Gobin Molsoi aro segedi par ama Tatte dangure. Puro hobar nei, sangadik guri segedi pai. Practice-an sangadik dorkar, ekkan gaan gotte siyot. Eyan do mui dol pangor. Ganno aro shooting dol o pallun parapang. Hi guribo, jiddur pare ja gore bele issore bolatte ore. Ene scenery-an sele do mui pang, te ganno aro mane dol o pallun. Mane shooting ani. Te Hoba Hoba Toba Toba ganno loi mui aro ekko last video banem, jiyot nahi mui tomare karonan bujei dim, hitte Hoba Hoba Toba Toba ganno 4 August-o jagat 25 July-ot release gora pocche jadi gurinei. Chakma daga hoda ekkan agede bo, hi hoide, era hiye dore lebele sithiye lak pai. E se hodan oyede Hoba Hoba Toba ganno release-anot. Te siyan mui tomare detail gurinei bujei dim next video bot. Te aja gorong tumi gome thak.